Ore boi táke, Pakistanor mazé uite de ore boi táke. Nam no hoiddé uite ite mani namiri itarar. Toi are koum, hoódde wa. Hétolla adá foróinna janor ducmon, imanor ducmon. Adá foróinna janor ducmon ar imanor ducmon. Óine? Te hétolla iín uggúa fonná no foré de manúic. Honni? Rohingya koumor bútore uggúa manúic, uggúa manúic fonná no foré. Hétolla. Fonná foitto buliyóre añára eddúror mazé no óitam. Uggúa manúic fonná no foré. Doktor Yunus hoódde háñt zonor bútottu duniyair mazé háñtto manúic baiccé gomor bútore. Héçe bútore ezzon. Héçe bútore ezzon híba ó Bangladecót. Duniyair mazé cót cót dec asé de héçe bútotti. Mane, iman ola baiccé hoóidde no ya, manúic baiccé de gomor bútore, buddir bútore, sarí mikkattiri, cúndor base den dile ari. Híba ó Bangladecót, to Bangali koum torki no óibo né? Ítara jowan ó endilla. Aire koum, ze faiyé te dhahaiti gorí hoinna. Óde faní morer, Indiyat kuçi mari féler, nimai zar. Kemor mazé tula, tula, tula gorer mariyóre, Bormar mazé mogos rasta rasta gorer, hono hotá nai. Uda ki, foto maro, uda ki, ibálla kucíc goró. Kiccú hono fuzzi aindólla basai fariyum ni dunguri gorí. Ó Allah, ta tala añára dase beci, beci anpor. Fonná, fonná 0.00001% udda nai. Sairgúa zero diyóre 1% udda nai. Ót fai, ze hono manúic ham ekkán gorér, híbar 10 bosór age goijjé de ham yían loi, aijja gorér de ham yían loi bec kom. Hotá ódde bec kom ói zaibo, 10 bosór agor hotá loi aijjar hotá loi. Kiyá? Híbattú din bodin duniyair uzu, torokkir uzu dekí, duniyai hoikká zar, aññí hoikká zai, añár fiçottú hotá hondilla golot accíl, aziya hondilla ór in, e koum in, in udda no sine ba. Hoggúa maincóre cót 10 tiañ dile, uar mazé ezzonoré 200 tiañ dóri dile, benar ekkán takiyóre, "Héi, héi, zamai sai, zamai sai," en hoiyóre ítara hodún ikká tulir, hotá tuli boi táikke. Óine? Hotá tuli boi táikke. Ze fonná foijjé en hoór, ze fonná foijjé en hoór, uggúa manúic, añárattú hodún manúic asé dé, Allaye bas kobul gorouk. Honókkan hotá hoilé Allah tala hotá hoiyé. Ehón duniyair mazé manúic asé, zor honnót diya forer, yíñot diya bai fare. Allah insanoré kemota in di félaiye. Kein Allaye hoiyé dé, Allah houwan raikké dé, hayat, mout, rizik, hedayot. In Allah rai diyé dé. Mane, to zor honnót diya foredde, maincé yíñot diya bai fare. Giya. Allaye maincóre kemota in diyé. Mai miyula hontú uçér hoi no fare dé. Manúic, manúic, manúic. Allar rahmotottú kengóri óre tuñí zor goi dé. Tuñí hísab goró ni? Nun faní mutura banaiyóre, mozar faní banaiyóre Allah tuáñre hábar de. Tuñí duan diyan faníre sáf goríballa hoto dóilla filtar lage. Allaye gura duniyai maincóre hábar de. Allar filtar hottór óibo? Yián tuñí zainnó né? Hé Allaré tuñí no manó de. Hé Allaré sóida no goró de. Tuáñr mojun, tuáñr mojununor mazé tuñí fori táikko de. Tuñí e sob kuc buli buzó de. Abadan. Zará kemota loi loi boi táikko koumor ham no gorór. Bangladecór sorkare, giyói de sorkar, edde asé de sorkar, ehón soler de bottoman hál iínoré yad goró. Hál iínoré yad goró. Zará pawar loi loi boi táikko ham no gorór. Óine, iínoré yad goró. Mosola óiye de ki, ítara oinno decór citizen. En óiyore añára ítararé lot fair de no fair, héndi loi giyói de mamela. Hítara zodi tuáñrar dol, tuáñra kucíc goríyore kemor mazé yad tuló diya, FDM er representative, ítara zodi endilla kemor mazé zodi tuáñra neta kuta beggún zodi kemot óito, wallahi dul urito, dul, dul. Bas, ítara lot no fair, kiccú gorí no farir, hén óiye de. Ot faiyó né? Incállah, entezar goró, Allar azab, 100 bosóror sorkar 1 minitot zagói. Zindigir no zar.